Azul merra fell-awen kunwi d kunemti i yuɣen tanumi i tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Tirza-nneɣ ass-agi ɣer yiwet gar tudrin tucbiḥin di tmurt n Leqbayel, d taddart n Lemṣella i d-yezgan deg At Mlikec. Aql-aɣ deg Tala Lqayed, yak a xalti? Tala Lqayed, Tala Taneṣlit. Azul fell-am. Ɛeslama, merḥba yes-wen. Si melmi a xalti tella tala-agi dagi? Lɛerḍ leqrun aya. Ulac wamdin n tarix-is akkagi yeggal, mi d leqrun ayagi dagi tella. Leqrun ayagi? D leqrun, qqaren-as Tala Qayed. Yennayer i tt-id-ixedmen d Latrak. Aṭas Iṭurkiyen. D Iṭurkiyen. Tala taqdimt, tala-nneɣ, teswa zik-nni, yeswa lmal, yeswa lɛebd, yeswa, nessared aceṭṭiḍ, tagi kan i nesɛa. Tala Qayed. Dagi tessem aman, dagi, nsess, nsess, nessirid, isess lmal, ssent tyugiwin. Tella tala nniḍen dihin akkinna. Ad nruḥ daɣen ad nwali. Tagi d tamezwarut. Tagi d tamezwarut, tella daɣen tala nniḍen? Tella, tala neqqar-as tala Lɛinṣer, tala n Sidi Lmumen. Attan deg tama-yin akkin. Igerrez, ddut yid-neɣ daɣen, ad nruḥ ar tala nniḍen. Tanemmirt-nwen.